שבת דף ח', דער שיעור הייבט זיך אן בעזר השם, סוף דער פריערדיגער בלאט, זעקס שורות פון אונטן ביי די צוויי פינטלעך. גופא מיר האבן געלערנט אין דעם בלאט דער פריערדיגער שיעור, אמר רב חסדא, נעץ קנה ברשות היחיד, וזרק פון רשות הרבים צום רשות היחיד ונאכל גביו פון דעם קנה, אפילו גבוה מאה אמה, חייב, מפני שרשות היחיד עולה עד לרקיע. שטעלט זיך איצטער א שאלה, מיר האבן געהאט געלערנט אנהייב מסכתא, כדי צו זיין חייב אויף הוצאה מרשות לרשות דארף זיין א עקירה פון מקום ד' על ד' טפחים, און א הנחה על מקום ד' על ד'. דא האט נישט קיין מקום ד' על ד' די הנחה, ס'א קנה, ס'א דינע קיינע. לימא רב חסדא דאמר כרבי, שוין געהאט דערמאנט אין דף ד', דתניא. זרק, די גמרא האט איצטער פארשטאנען אז ס'מיינט פון רשות הרבים צו רשות היחיד ונח על גבי זיז כלשהו עפעס א טשוועקל עפעס א העלצל וואס גייט ארויס פון וואנט אין רשות היחיד וואס איז א כלשהו ס'האט נישט קיין פיר אויף פיר. רבי מחייב, ווייל מ'דארף נישט קיין פיר אויף פיר פאר הנחה, וחכמים פוטרים. אלמא אז רבי האלט לא בעינן מקום ד' על ד', לאמיר זאגן אז רב חסדא האלט ווי רבי נישט ווי חכמים. ענטפערט די גמרא אמר אביי ניין. און דא איז דא צוויי פשטים, מיר גייען דא זאכן מיטן צווייטן פשט פון רש"י, וואס דאס איז פאסיג מיט אונזער גירסא, ברשות היחיד דכולי עלמא לא פליגי כדרב חסדא. נאר אין רשות הרבים דארף זיין הנחה מקום ד' על ד', אין רשות היחיד נישט. אלא הכא, די מחלוקת איז עפעס אנדערשט. באילן העומד ברשות היחיד. זיז מיינט נישט עפעס א טשוועקל וואס גייט ארויס פון וואנט. ס'מיינט אז ס'איז דא דא ביים וואס ס'וואקסט אין רשות היחיד, ונופו זיינע צווייגן, א חלק פון די צווייגן על כל פנים, נוטה לרשות הרבים, וזרק ונח אנופו. דרבי סבר אמרינן שדי נופו בתר עיקרו, און וויבאלד דער עיקר איז אין רשות היחיד, איז די צווייגן אפילו די צווייגן וואס גייט ארויס אין רשות הרבים האט א דין פון א רשות היחיד. ממילא אז ער האט געשמיצט דארטן פון רשות הרבים האט ער געמאכט א מלאכת הכנסה מרשות הרבים לרשות היחיד און ער איז חייב. איי דער צווייג דער נוף האט נישט קיין פיר אויף פיר, אין רשות היחיד דארף נישט קיין פיר אויף פיר, אזוי מ'האט אפגערעדט כולי עלמא לא פליגי אדרב חסדא. ורבנן סברי לא אמרינן שדי נופו בתר עיקרו, און דער נוף איז רשות הרבים, האט ער געשמיצט פון רשות הרבים צו רשות הרבים, נישט צו רשות היחיד ווייל דער נוף איז רשות הרבים. און אלס העברה ד' אמות ברשות הרבים קען מען עכט נישט מחייב זיין, ווייל דער נוף האט נישט קיין פיר אויף פיר. ממילא האבן זיי געפטר'ט. אבער אלע האלטן ווי רב חסדא אז ברשות היחיד דארף נישט זיין קיין הנחה על מקום ד' על ד'. דאס איז דער צווייטער פשט פון רש"י. דער ערשטער פשט פון רש"י, וואס אזוי איז ער געגאנגען נעכטן אין דף ד', אז אלע האלטן אז ס'דא א עיקר מיט א נוף, איז דער נוף איז רשות הרבים, האט ער א דין פון רשות הרבים. קיינער האלט נישט אז מ'זאגט אז וויבאלד דער נוף קומט ארויס פונעם עיקר און דער עיקר איז רשות היחיד, איז דער נוף האט עכט א דין פון רשות היחיד. און אלע האלטן נישט ווי רב חסדא. רב חסדא שטימט מיט קיינעם נישט, זאגט אביי. רב חסדא וואס ער זאגט אז מען דארף נישט קיין הנחה על מקום ד' על ד', שטימט מיט קיינעם נישט. פארוואס? ווייל די מחלוקת דא איז, אז א מענטש האט געשמיצט רשות הרבים ד' אמות, און ס'איז געפלויגן אויף דעם נוף וואס ס'שטעקט ארויס דא אין רשות הרבים. רבי האלט אז ער איז חייב אלס טלטול ד' אמות ברשות הרבים, ווייל אפילו דער נוף האט נישט קיין פיר אויף פיר, און וויבאלד דער נוף קומט ארויס פון א גזע וואס דער גזע האט פיר אויף פיר, הייסט א הנחה אויף נוף כאילו הנחה על מקום ד' על ד'. חכמים דינגען זיך. מען זאגט נישט שדי נופו בתר עיקרו. און דער נוף האט נישט קיין פיר אויף פיר, איז ער פטור ווייל לכולי עלמא דארף זיין א הנחה על מקום ד' על ד'. א נייע זאך, אמר אביי. דא וועלן מיר לערנען אז ס'איז דא א כלל. איינע פון די מלאכות שבת וואס מיר זענען איצטער עוסק אין דעם, איז מוציא מרשות לרשות. און דאס קען אויכעט זיין מיט א זריקה. א מענטש שמיצט עפעס ארויס פון רשות היחיד צו רשות הרבים אדער פארקערט איז ער חייב. למעשה ברענגט רש"י, אוואו איז דאס געווען אין משכן אלץ נעמט מען ארויס פון משכן, דארטן איז אויך געווען אז מען פלעגט זיצן די עושים במלאכה אין משכן און שמיצן א נאדל איינער פון צווייטן. און דאס קען אמאל זיין אז מען שמיצט מרשות היחיד לרשות הרבים. למעשה רבי עקיבא איגר אין גליון הש"ס איז מעיר א מסקנת הגמרא שפעטער איז נישט אזוי, אזוי זאגט דא רש"י. אבער דארט האבן זיי געשמיצט כלים. זיי האבן נישט געשמיצט קיין רשויות. ממילא אז א מענטש שמיצט א רשות, אזוי ווי מ'וועט באלד זען, איז ער פטור. אמר אביי, זרק כוורת. א כוורת איז געווען אזא קאפע, וואס אין רש"י משמע מ'האט עס גענוצט ממש אזוי ווי א כוורת וואס מ'טוט אריין אין דעם האניג, אבער ס'איז געווען געמאכט נישט וואס די בינען מאכן, נאר וואס א מענטש מאכט א קאפע וואס איז. ער פלעכט שתי וערב. פון קיינות און אזעלכע זאכן. אז א מענטש האט געשמיצט א כוורת לרשות הרבים, פון רשות היחיד צו רשות הרבים האט ער געשמיצט די קפה, אפילו ס'איז גבוהה י', אבער ואינה רחבה ו', ברגע ס'איז נישט ברייט, ס'איז א קיילעכיג, א כוורת איז קיילעכיג, ס'איז נישטא, מ'קוקט אינמיטן עיגול, מאכט מען פון איין זייט צום צווייטן, איז נישטא קיין זעקס טפחים, חייב. ווייל דענסמאל איז דאס נישט קיין רשות היחיד. אבער רחבה ו' פטור. איז רש"י מסביר אזוי. דער כלל איז מ'האט געלערנט וואס איז די מאסן פון א רשות היחיד, אז ס'האט פיר אויף פיר און ס'הויך צען. ס'האט מחיצות פון צען טפחים און ס'האט פיר אויף פיר טפחים. דאס איז אלץ ווען ס'איז קעסטלדיג. אבער טאמער ס'איז קיילעכיג, דארף זיין מ'זאל קענען דא אריינטון א קעסטל פון פיר אויף פיר. וויפיל דארף עס זיין גרעסער דער עיגול כדי ס'זאל אריינגיין דא א קעסטל פון פיר אויף פיר? דארף מען קוקן דער אלכסון, דער קרומער פון איין שפיץ פון א קעסטל ביזן צווייטן וויפיל איז דאס? איז דאס חשבונ'ט די גמרא אין סוכה אז יעדער טפח בריבוע איז, ס'הייסט יעדער טפח א קיילעכיגער וואס מאכט ווילסט אריינטון דארטן א ריבוע איז א טפח מיט צוויי חומשין. ווייל דער אלכסון פון א ריבוע איז טפח ותרי חומשין. קומט אויס אז מ'דארף האבן פיר טפחים, קומט עס אויס אז ס'איז פינף טפחים מיט דריי חומשין. דארף זיין א עיגול וואס דער היקף, דאס הייסט פון איין זייט פון די צווייטע זייט פון עיגול, איז דא פינף טפחים מיט דריי חומשי טפח, 5.6 אויף אונזער שפראך, דענסמאל קען אריינגיין דא א קעסטל פון פיר אויף פיר, האט עס א דין פון א רשות היחיד. ממילא דא זאגט אביי, האט עס נישט קיין ברייטקייט פון זעקס, וואס האט ער אנגעכאפט זעקס? פון פינף מיט דריי חומשין איז שוין גענוג. זאגט רש"י האט געזאגט לחומרא, אוודאי א קרבן וועט מען נישט ברענגען כל זמן אז ס'איז שוין דא פינף מיט דריי חומשין, ווייל ס'איז שוין א רשות. אבער לחומרא האט ער געזאגט ווייניגער ווי זעקס זאל מען נאך נישט שמיצן. אבער טאמער ס'האט שוין זעקס, איז עס שוין א רשות היחיד זיכער, און רשויות איז ווי מ'האט גערעדט אז מ'שמיצט ארויס א רשות פון איין רשות צום צווייטן, שמיצט ארויס א כלי וואס ער אליין איז א רשות היחיד, שמיצט אים ארויס פון רשות היחיד לרשות הרבים, איז מען פטור ווייל דווקא כלים אז מ'שמיצט ארויס איז מען חייב אז מ'איז זיי מעביר מרשות לרשות, און נישט רשויות. אזוי זאגט אביי. איז רש"י פרעגט א קשיא, פארוואס דווקא ס'הויך צען? אפילו ס'איז נישט הויך צען, אבער ס'איז רחבה ו' האט עס א קעסטל פון פיר אויף פיר. האבן מיר געלערנט אז יעדן פלאץ וואס האט פיר אויף פיר און ס'איז נידריגער ווי צען טפחים איז א כרמלית, איז דאס עכט א רשות, ס'איז נישט קיין כלי. זאגט רש"י, דער גאנצער דין פון כרמלית איז מדרבנן. מדרבנן האט מען געמאכט נאר חומרות, נישט קולות. נישט זאגן אז ווער ס'שמיצט א כרמלית איז פטור. נאר לחומרא האט עס א דין פון א כרמלית, נישט לקולא. רבא אמר, ער קומט זיך דינגען אויף אביי. אפילו אינה רחבה ו' פטור. נישט ווייל ס'איז א רשות, ס'איז טאקע א כלי. פונדעסטוועגן איז ער פטור. מאי טעמא? אי אפשר לקרומיות של קנה שלא יעלו למעלה מעשרה. אז ער האט געמאכט, האט געפלאכטן שתי וערב, כיינות, א כוורת וואס איז הויך פונקט צען. נישט מעגליך זאל נישט זיין עפעס שפיצן וואס ס'שטעקט ארויס איבער צען. די קרומיות פון די שתי איז אביסל לענגער ווי די ערב און ס'שטעקט אביסל ארויס. דער כלל איז כדי צו זיין חייב אויף הוצאה מרשות לרשות דארף זיין אז דער גאנצער כלי ליגט אינעם צווייטן רשות. אבער דא אז די כוורת איז עפעס העכער ווי צען טפחים, קומט אויס אז רובא דרובא פון די כוורת ליגט טאקע אין רשות הרבים, אבער א קליין חלק די שפיצעלעך ליגט אין מקום פטור, אזוי מ'האט שוין געלערנט אפאר מאל, רשות הרבים גייט נאר ביז צען טפחים פון דר'ערד, ממילא איז ער פטור. וואס האט אביי געהאלטן? זאגט רש"י אביי האט געהאלטן אז די קרומיות האט נישט קיין חשיבות. דאס הייסט נישט אז א חלק פון די כלי איז אינדרויסן, די כלי איז אין רשות הרבים. איז די גמרא ממשיך, דאס איז אלעס ווען ער האט געשמיצט די כוורת אזוי ווי ס'איז, אבער ווי עט זיין כפאה על פיה האט ער געשמיצט איבערגעדרייטערהייט. שבעה ומשהו חייב, אויב זי איז הויך ביז זיבן מיט א משהו, כל שכן אז ס'איז נידריגער ווי זיבן מיט א משהו, חייב. אבער טאמער די כוורת האט שבעה ומחצה, זיבן מיט א האלבן טפחים, און לאו דווקא זאגט רש"י, נאר אפילו זיבן מיט צוויי משו'ס, פטור. פארוואס? דער כלל איז, אזוי ווי מיר ווייסן, הלכה למשה מסיני, ס'איז נוגע אין עירובין, אין שבת, אין סוכה. דער כלל איז א מחיצה וואס ס'קומט אן ביז ווייניגער ווי דריי טפחים צום דר'ערד, זאג איך לבוד. ס'כאילו ס'פארמאכט כאילו די מחיצה קומט אן ביזן דר'ערד. ממילא קומט אויס, בשעת מ'שמיצט טאקע די כוורת, אזוי ווי ס'איז, איז נישטא דא קיין מחיצות אויפן זייט. פון דר'ערד, און ווען ווערט די הנחה פון די כוורת? ווען ס'קומט אן צום דר'ערד. און דענסטמאל איז די גאנצע כוורת אין די 10 טפחים פון רשות הרבים, לויט אביי. רבא זאגט, שטעקט ארויס די קרומיות איז דאס אינדרויסן. אבער ווי זיין מ'דרייט עס איבער, האט עס מחיצות צום זייט פון דעם דר'ערד, איז ווען ווערט די הנחה פון די כוורת אין רשות הרבים? ווען ס'קומט אן צו עפעס ווייניגער ווי 3 טפחים צום דר'ערד, ווייל דענסטמאל זאג איך אז די מחיצות לאזט זיך אפ ביזן דר'ערד, און די כוורת ליגט שוין אין רשות הרבים. איז טאמער ס'האט נאר א הייך פון 7 מיט א משהו, און ווען ס'קומט אן צו עפעס ווייניגער ווי 3 טפחים צום דר'ערד, איז עפעס ווייניגער ווי 3, מיט עפעס מער ווי 7 איז פונקט 10, איז בשעת ס'ווערט די הנחה פון די כוורת ברשות הרבים, איז די גאנצע כוורת בתוך 10 טפחים פון דר'ערד איז ער חייב. אבער טאמער ס'האט 7 מיט א האלבן, אדער 7 מיט 2 משהו'ס, קומט אויס אזוי. אז בשעת די 7 מיט א האלבן קומט אן צו עפעס ווייניגער ווי 3 טפחים צום דר'ערד, איז כאילו די כוורת ליגט שוין אין רשות הרבים, ווייל מיר זאגן לבוד, דענסטמאל איז די סעקונדע, דענסטמאל איז דער קובע, דענסטמאל ווערט די הנחה. און דענסטמאל איז א חלק פון די כוורת נאך אינדרויסן. דער חלק פון די כוורת, דער אונטערשטער חלק, שטעקט ארויס למעלה מ-10 טפחים צום מקום פטור. איז דאס א הנחה פון נישט דער גאנצער כוורת אין רשות הרבים, איז ער פטור. אפילו שפעטער לאזט זיך עס אראפ ביזן דר'ערד, ארט מיר שוין נישט, ווייל די סעקונדע פון די הנחה איז ווען ס'קומט אן די ערשטע סעקונדע צום דר'ערד. ווען קומט עס אן צום דר'ערד? ווען ס'איז עפעס ווייניגער ווי 3 טפחים פון דר'ערד, ווייל דענסטמאל זאג איך שוין לבוד. אזוי זאגן סיי אביי סיי רבא. אז מ'האט גערעדט, אפילו אביי דינגט זיך פריערט מיט רבא נאר ביי קרומיות, וואס האט נישט קיין חשיבות, אבער דא אז א חלק פון די כוורת איז אינדרויסן, לכולי עלמא איז ער פטור. רב אשי אמר דינגט זיך. אפילו 7 ומחצה חייב. כל זמן ס'איז נישט הויך 10 איז ער חייב אפילו ער ווארפט עס אריין איבערגעדרייטערהייט. מאי טעמא? מחיצות לתוכן עשויות. די מחיצות פון די כוורת איז נישט געמאכט געווארן פאר צו זיין איבערגעדרייטערהייט פאר א מחיצה. ס'איז געמאכט געווארן צו אריינטון אין דעם זאכן, צו אריינטון אין דעם האניג. איז אפילו מ'האט עס גראדע געווארפן פארקערטערהייט, האט עס נישט קיין שם מחיצה צו זאגן לבוד, און די הנחה ווערט ווען ס'קומט אן ביים דר'ערד, און דענסטמאל איז די גאנצע כוורת אין רשות הרבים. אמר עולא, עמוד 9 ברשות הרבים, א עמוד וואס שטייט אינמיטן רשות הרבים וואס איז הויך 9 טפחים, און נישט קיין חילוק צו ס'איז ברייט צו ס'איז שמאל זאגט רש"י, ורבים מכתפין עליו. די אלע מענטשן וואס זיי גייען אין גאס, העלפן זיך ארויס מיט דעם עמוד, אז מ'וויל זיך מסדר זיין די כפות אויף די הענט, לייגט מען אוועק די כפה אויף דעם און זיך מסדר. וזרק, א מענטש האט געשמיצט ד' אמות ברשות הרבים ונח על גביו, חייב. ס'האט א דין פון א רשות הרבים דער עמוד. מאי טעמא? פחות משלושה אויב דאס נידריגער ווי 3 טפחים, מדרס דרסיה לרבים, אלע טרעטן עס און ס'איז זיכער אז ס'האט א דין פון א רשות הרבים. משלושה ועד 9, לא מדרס דרסיה ליה ולא כיתופי מכתפי, דענסטמאל איז א רשות פאר זיך. האט עס 4 אויף 4, איז דאס א כרמלית, האט עס נישט קיין 4 אויף 4, איז דאס א מקום פטור. אבער אז ס'איז פונקט 9, ודאי מכתפין עילויה, ס'איז זייער געשמאק צו עס ניצן, און וויבאלד ס'איז צריך לרבים, האט דאס א דין פון רשות הרבים. און אז זיי האבן גערעדט אז רש"י זאגט אפילו ווען ס'איז שמאלער ווי 4 טפחים. און די מפרשים לייגן צו, מ'האט דאך געהאט אז מ'דארף האבן א הנחה על גבי מקום ד' על ד'. זאגן זיי, וויבאלד דאס איז דער דרך אזוי צו עס ניצן בשעת מ'העלפט זיך ארויס מיט די כפות, הייסט עס א חשוב'ע הנחה. אמר ליה אביי לרב יוסף, גומא מאי. ביי רשות היחיד וואס איז 4 אויף 4 און ס'הויך 10, האבן אונז געלערנט אז א גומא מיט א עמוד איז די זעלבע מאסן. א עמוד 4 אויף 4 גבוה 10 איז א רשות היחיד, און א גומא א גרוב איז אויך די זעלבע מאסן. שאלה איז לענין די הלכה אויכעט, אז ס'איז דא א גרוב אינמיטן גאס, און דער גרוב איז טיף 9 טפחים, האט עס א דין פון רשות הרבים אזוי ווי א עמוד, ווייל מענטשן ניצן עס, אדער נישט. און דער רמב"ן איז מסביר וואס עפעס דווקא 9, וואס טיפער איז אפשר נישט געשמאקער צו ניצן. זאגט דער רמב"ן אז ס'איז נישט קיין 9 טפחים האבן מענטשן מורא צו לייגן דארטן זאכן, ווייל מענטשן וואס זיי גייען אין גאס קענען עס קאליע מאכן, אבער אז ס'איז טיף 9 טפחים, איז דאס פונקט געשמאק צו עס ניצן צו לייגן דארטן זאכן. אמר ליה האט אים רב יוסף געזאגט וכן בגומא עט זיין די זעלבע הלכה, טאמער ס'איז טיף פונקט 9, וועט עס האבן א דין פון א רשות הרבים. רבא אמר, בגומא לא. גומא האט נישט קיין דין פון א רשות הרבים, ס'איז א רשות פאר זיך, און ס'איז א כרמלית. מאי טעמא? תשמיש על ידי הדחק, לא שמיה תשמיש. אז ס'איז דא א עמוד, מ'נוצט עס גאר געשמאק. דאס הייסט א תשמיש א נארמאלער, איז דאס בטל צו רשות הרבים. אבער דאס על ידי הדחק, מ'דארף זיך איינבייגן אריינטון זאכן אין לאך, דאס מאכט עס נישט פאר רשות הרבים. איתיביה רב אדא בר מתנה לרבא, שטייט אין א ברייתא, היתה קופתו, א מענטש האט א פושקע, מונחת ברשות הרבים, גבוהה 10 ורחבה ד'. האט עס א דין פון א רשות היחיד די פושקע. ממילא אין מטלטלין לא מתוכה לרשות הרבים, ולא מרשות הרבים לתוכה. ווייל ס'האט א דין פון א רשות היחיד. אבער ווי וועט זיין ס'איז פחות מכאן, די קופה איז נידריגער ווי 10, אדער ס'האט נישט קיין 4 אויף 4, מטלטלין, קען מען יא ארויסנעמען פון די קופה צום גאס און פון גאס צום קופה. איז רש"י פרעגט, פחות מכאן מיינט סיי אז ס'איז נידריגער ווי 10, און סיי טאמער ס'איז שמאלער ווי 4, אפילו ס'האט יא 10. פרעגט רש"י, ביי אן אופן וואס איז נידריגער ווי 10 און ס'האט ברייט 4 אויף 4, איז דאך עס א כרמלית, ווי פארוואס איז מותר? זאגט רש"י לא גזרו כרמלית אויף כלים, ס'פארט א כלי. ממילא דער איסור פון א כלי איז נאר וואס האט די מאסן פון א רשות היחיד. פירט אויס די ברייתא, וכן בגומא. מאי לאו, וואס מיינט וכן בגומא? אסיפא. אויף די סיפא וואס ס'שטייט אז פחות מכאן מטלטלין, און דאס הייסט מ'רעדט א גומא וואס איז נידריגער ווי 10, ס'הייסט אז ס'איז 9, שטייט אז מ'מעג ארויסנעמען פון איינע צו די צווייטע, ווייל ס'האט א דין פון א רשות הרבים, נישט ווי רבא. זאגט די גמרא לא, ארישא, ס'גייט נאר אויף די רישא. אויף די רישא וואס ס'שטייט אז א קופה וואס איז גבוה 10 ורחבה ד' טאר מען נישט ארויסנעמען פון דארט צו רשות הרבים און פארקערט, הוא הדין א גרוב וואס האט טיפקייט פון 10 און ס'איז ברייט 4 אויף 4, ס'איז א רשות היחיד טאר מען נישט ארויסנעמען ארייננעמען פון גרוב צום רשות הרבים. איתיביה פרעגט די גמרא נאך א קשיא אויף רבא'ן. נתכוון לשבות ברשות הרבים, וועגן וואס רעדט די ברייתא? די ברייתא רעדט וועגן עירובי תחומין. א מענטש טאר נישט ארויסגיין שבת מחוץ לתחום, דער תחום פון א מענטש איז 2,000 אמה. אבער, ס'איז באוואוסט, ס'איז דא א עצה פון עירובי תחומין. וואס איז דאס? א מענטש גייט ערב שבת ווייטער פון זיין שטאט, און ער לייגט אין ערגעץ, בתוך 2,000 אמה פון שטאט, לייגט ער ערגעץ א ברעט. אפילו שפעטער גייט ער אהיים, בכניסת השבת איז ער אין שטוב, זאג איך במקום פיתו, דארטן איז זיין שטוב, אוואו דער ברעט איז דארטן איז זיין שטוב, און זיין שטוב ווערט דארטן, ממילא שבת קען ער גיין ביזן ברעט, און פון דעם ברעט האט ער 2,000 אמה. דא אבער דא הלכה אז ס'דארף זיין אז בכניסת השבת איז דער ברעט ראוי פאר אים לאכילה במקום שביתתו. פאר דערפאר דארף זיין אז ער האט געלייגט דעם ברעט אין א פלאץ וואס אין דעם פלאץ וואס ער האט געוואלט שובת זיין קען ער עסן דעם ברעט. זאגט די ברייתא ווי וועט זיין נתכוון לשבות ברשות הרבים. ער גייט, למשל 1000 אמה ווייט פון זיין שטאט, ער טרעפט זיך עפעס א פלאץ דארט אין רשות הרבים, ער זאגט דא איז מיין מקום שביתה. ער האלט א ברעט אין האנט, ער דארף עס לייגן דעם ברעט, האט ער מורא צו עס לאזן סתם אזוי אין גאס, ס'וועט ווערן אויפגעגעסן דורך בעלי חיים צו וואס, טרעפט ער דארטן עפעס א בור, ער טוט אריין דעם עירוב אין דעם בור, לעבן דער פלאץ וואו ער וויל שובת זיין, והניח עירובו בבור. שטייט אין די ברייתא אז ס'ווענדט זיך. למעלה מ-10 טפחים האט ער עס געלייגט, עירובו עירוב, ווייל דענסטמאל קען ער ארויסנעמען דעם ברעט פון בור און עס עסן אין מקום שביתתו אין רשות הרבים, איז דער עירוב חל, אבער טאמער האט ער עס געלייגט למטה מ-10 טפחים, אין עירובו עירוב, ווייל ער קען נישט ארויסנעמען דעם ברעט שבת צום פלאץ וואו ער וויל שובת זיין. דארף מען פארשטיין וואס טוט זיך דא. היכי דמי. וואס מיינט די ברייתא למעלה מ-10 טפחים למטה מ-10 טפחים? אילימא אז ביידע אופנים רעדט זיך וועגן דעם זעלבן בור, בבור דאית ביה 10, דער בור האט א טיפקייט פון 10 טפחים און ס'ברייט 4 אויף 4. און וואס מיינט למעלה מיט למטה? ולמעלה דדלוה אותביה, האט אים געלייגט העכער. האט אים געלייגט למעלה מ-10 מקרקעיתו של בור. דענסטמאל איז יא חל דער עירוב ווייל ער קען ארויסנעמען פון דעם בור דעם ברעט צו דעם מקום שביתתו ברשות הרבים. און דתתאי, וואס מיינט למטה מ-10 טפחים? דתתאי ואותביה, האט אים געלייגט נידריגער ווי 10 טפחים פון דעם קרקעית הבור. עס קען נישט זיין. מה לי למעלה ומה לי למטה. ברגע דער בור האט די מאסן פון א רשות היחיד ס'איז טיף 10 און ס'ברייט 4 אויף 4, איז דער גאנצער בור פון אנהייב ביזן סוף האט א דין פון א רשות היחיד. איז קומט אויס הוא במקום אחד, זיין שביתה איז אין רשות הרבים לעבן דעם בור, ועירובו במקום אחר, און ער קען נישט ברענגען דעם ברעט צו זיך שבת, ווייל מ'טאר נישט ארויסנעמען פון רשות היחיד צו רשות הרבים. אלא לאו וואס מיינט די ברייתא? דאס וואס שטייט למטה מ-10 טפחים למעלה מ-10 טפחים, רעדט מען נישט אוואו לייגט ער דעם ברעט, נאר אוואו איז דער קרקעית פון דעם בור, ווי טיף איז דער בור. לאו בבור דלית ביה 10, אויף דעם שטייט, טאמער ס'איז למעלה מ-10 טפחים דאס הייסט דער קרקעית הבור איז העכער ווי 10 טפחים דאס הייסט אז דער גאנצער חלל הבור איז ווייניגער ווי 10 טפחים, עירובו עירוב. למטה מ-10 טפחים אז דער בור האט א טיפקייט פון כאטשיג 10 טפחים איז אין עירובו עירוב. על כל פנים שטייט בבור דלית ביה 10, וקתני עירובו עירוב. פארוואס? ווי קען ער ארויסנעמען פון בור צום רשות הרבים? אלמא, אז מען רעדט ביי א בור וואס איז טיף 9, און תשמיש על ידי הדחק שמיה תשמיש, אזוי ווי רב יוסף האט געזאגט, איז דער בור האט א דין פון רשות הרבים, און ער וויל שובת זיין רשות הרבים לעבן דעם, מען מעג ארויסנעמען פון רשות הרבים צו רשות הרבים בתוך ד' אמות קען מען ארויסנעמען, זעט מען קלאר ווי רב יוסף נישט ווי רבא. זאגט די גמרא, רב האט געהאט אויף דעם צוויי תרוצים. זימנין אמאל האט ער געענטפערט משני ליה הוא ועירובו בכרמלית, ס'רעדט זיך אז ארום דער בור איז נישט קיין רשות הרבים. ארום דער בור איז א בקעה וואס איז א כרמלית. און דער בור וואס איז טיף ניין טפחים איז אויכט א כרמלית. נעמט ער ארויס פון כרמלית צו א כרמלית בתוך ארבע אמות. איי, שטייט דאך אין די ברייתא נתכוון לשבות ברשות הרבים. ואמאי קרי לה רשות הרבים? לפי שאינו רשות היחיד, ס'מיינט צו זאגן ס'איז נישט קיין רשות היחיד. וואלט ער געוואלט שובת זיין א רשות היחיד אין א חצר, איז נישט קיין חילוק אוואו ער לייגט דעם ברעט, אין א בור וואס איז טיף 10, א בור וואס איז נישט טיף 10, ס'איז דאך אלץ רשות היחיד. אבער טאמער איז שובת נישט אין א רשות היחיד, דאס מיינט רשות הרבים, נאר אין א כרמלית, דענסמאל ווענדט זיך ווי טיף איז דער בור. דאס האט ער אמאל געענטפערט, וזימנין משני ליה, אין הכי נמי. ס'רעדט זיך נתכוון לשבות ברשות הרבים. און ס'איז דא דא א בור וואס איז טיף ניין, אדער אכט, נישט משנה, אין אלע אופנים איז דער בור האט א דין פון א כרמלית, ברגע ס'איז טיף כאטשיג דריי, און ס'איז פיר אויף פיר דאס א כרמלית. פרעגסטע ווי מעג מען ארויסנעמען שבת דעם ברעט פון דעם כרמלית רשות הרבים? און אז מ'קען נישט ארויסנעמען ממילא דער עירוב נישט קיין עירוב ווייל הוא במקום אחד ועירובו במקום אחר. ענטפערט ער אזוי, הוא ברשות הרבים ועירובו בכרמלית, דער בור האט א דין פון א כרמלית. און די ברייתא איז ורבי, דאמר רבי זאגט א יסוד. כל דבר שהוא משום שבות, אלע איסורי שבת וואס איז אסור נאר מדרבנן, דאס הייסט שבות, לא גזרו עליו בין השמשות. בין השמשות פון כניסת השבת איז דאך ספק יום ספק לילה. איז די אלע מלאכות דאורייתא טאר מען נישט מאכן. ספיקא דאורייתא לחומרא. אבער אלע שבותים דרבנן לא גזרו בין השמשות, כל זמן ס'נישט געווען צאת הכוכבים לא גזרו. ווען איז דער חלות פון א עירוב? דער חלות פון א עירוב איז בין השמשות. בין השמשות האט ער געמעגט ארויסנעמען דעם ברעט פון דעם כרמלית און עס ארויסנעמען רשות הרבים במקום שביתתו, ווייל שבות איז מותר בין השמשות. ממילא דער עירוב חל. איז רבא ממשיך, ולא תימא דחויא קא מדחינא לך. ס'נישט מיין איך זאג דיר סתם עפעס א דחיה אויף דיין קשיא. אלא דווקא קאמינא לך, ווייל איך האב א אפענע ראיה פון א משנה, אז תשמיש על ידי הדחק אינו תשמיש ממילא א בור וואס איז טיף ניין וואס תשמישו על ידי הדחק האט נישט קיין דין פון רשות הרבים. וואו האב איך א הוכחה? דתנן. ס'איז דא א משנה שפעטער אין דף ק. אם היה רקק מים, אז ס'איז דא א וואסער אינמיטן גאס, א שלולית פון וואסער, ורשות הרבים מהלכת בו, אלע מענטשן גייען אריין אין די וואסער, מ'גייט אריבער דארטן. הזורק לתוכה, א מענטש שטייט אין רשות הרבים און ער ווארפט ד' אמות און ס'פאלט אין די וואסערל, חייב. ווייל ס'איז בטל צו רשות הרבים. ס'האט א דין פון רשות הרבים. וכמה הוא רקק מים, זאל נאך הייסן רשות הרבים? פחות מעשרה טפחים. אבער טאמער ס'איז ממש א הייכקייט פון צען טפחים, די וואסער, האט עס שוין א דין פון א רשות היחיד, ס'נישט קיין רשות הרבים. אדער א כרמלית. אבער נישט קיין רשות הרבים. ורקק מים, שרשות הרבים מהלכת בו. הזורק לתוכו ד' אמות חייב. שטייט די זעלבע הלכה צוויי מאל אין די משנה, וואס דארף שטיין איבערגעחזרט? איז אזוי, בשלמא רקק רקק תרי זימני, האט מען געדארפט אויסרעכענען חד בימות החמה וחד בימות הגשמים. די משנה האט געוואלט איבערחזרן צוויי מאל די הלכה רקק אז רקק פחות מעשרה טפחים רקק מים האט א דין פון רשות הרבים, געוואלט איבערחזרן צוויי מאל צו זאגן אז סיי זומער האט עס א דין פון רשות הרבים סיי ווינטער. וצריכא. דאי אשמעינן בימות החמה וואלט איך געזאגט נאר זומער האט עס א דין פון רשות הרבים. דעבידי אינשי לקרורי נפשייהו, מענטשן האבן ליב צו אריינגיין אין דעם זיך אביסל קאלט מאכן. אבל בימות הגשמים וואס ס'איז קאלט אימא לא האט עס קיין דין פון רשות הרבים. דערפאר דארף שטיין נאכאמאל. ואי אשמעינן נאר בימות הגשמים וואלט איך געזאגט. אגב דמיטניף מיקרי ונחית. ביי די טעג ביי ווינטער ווען ס'רעגנט איז סיי ווי די בגדים פון א מענטש איז נאס ס'איז שמוציג פון די רעגנס, גייט ער עכט אריין אין אזא וואסערל. אבל בימות החמה וואס א מענטש איז נארמאל ריין, לא, איז נארמאלע מענטשן גייען נישט אריין אין דעם רקק און ס'האט נישט קיין דין פון רשות הרבים. צריכא דארף שטיין צוויי מאל אין די משנה. אלא הילוך תרי זימני למה לי. וואס דארף שטיין איבערגעחזרט נאכאמאל, ורקק מים שרשות הרבים מהלכת בו. וואס דארף שטיין נאכאמאל שרשות הרבים מהלכת בו. סאו דו קענסט שטיין נאר נאכאמאל, ורקק מים שברשות הרבים הזורק לתוכו חייב. און אלע ווייסן אז ווייל רבים מהלכים בו ווי ס'שטייט אין די רישא. אלא הילוך תרי זימני למה לי. דער איתור קומט מיר מדגיש זיין אין די משנה, אלא לאו שמע מינה, הילוך על ידי הדחק וואס מענטשן גייען דארטן אפילו ס'איז נישט נארמאל צו גיין, שמיה הילוך און ס'מאכט עס פאר רשות הרבים. אבער תשמיש על ידי הדחק, דאס וואס מענטשן ניצן א בור וואס איז טיף ניין וואס א תשמיש על ידי הדחק נישט קיין הילוך על ידי הדחק, לא שמיה תשמיש, און דער בור ניין האט נישט קיין דין פון רשות הרבים נאר א כרמלית, שמע מינה, דאס איז געווען די הוכחה פון רבא צו זיין גאנג. זאגט די גמרא א נייע הלכה, אמר רב יהודה, האי זירזא דקני, אז ס'איז דא א פעקל פון קיינעס, לאנגע קיינעס, דער מענטש וויל עס רוקן פון איין פלאץ צו א צווייטן פלאץ אין רשות הרבים שבת. און האט געמאכט אויף אזא אופן. רמי וזקפיה. ער האט עס האט עס אראפגעלאזט און אויפגעהויבן, אראפגעלאזט און אויפגעהויבן. רמי וזקפיה רמי וזקפיה, אפילו האט עס געפירט אסאך אמות אין רשות הרבים, אבער ס'איז קיינמאל נישט געווען א א עקירה פון דעם גאנצן חפץ ממקומו, ווייל ער האט אלעמאל אויפגעהויבן איין זייט און געווארפן, אויפגעהויבן די קעגנדיגע זייט און געווארפן, האט ער קיינמאל נישט גערוקט דעם גאנצן חפץ אין איין מאל. לא מיחייב, עד דעקר ליה, ביז ער האט עוקר זיין דעם גאנצן חפץ אין איין מאל. למשל אז א מענטש שלעפט א חפץ און ער שלעפט עס ד' אמות אפילו ער הייבט עס נישט אויף, האט זיך עס גערוקט דער גאנצער חפץ ד' אמות אין איין מאל. אבער אז א מענטש שלעפט נישט, נאר ער ווארפט, ער הייבט אויף און ער ווארפט, ער הייבט אויף און ער ווארפט, איז קיינמאל נישט געווען דער גאנצער חפץ גערוקט אין איין מאל. און תוספות זאגט אז דער חידוש איז, אפילו ס'איז נארמאל אזוי צו עס שלעפן, איז דאס געראטן צו וואס מ'האט געלערנט אין דף ה' אז א מענטש שטעלט אפ אינמיטן ד' אמות לכתף, הייסט עס נישט אפגעשטעלט, קא משמע לן דאס הייסט נישט קיין הוצאה אפילו על ידי דער דרך. אמר מר, די גמרא גייט צוריק צו די ברייתא אין דף ו' פון ד' רשויות בשבת. מ'האבן געהאט דארטן דער מקום פטור. וואס שטייט דארט אין די ברייתא? אדם עומד על האסקופה. קען ער נעמען פון ביידן, נוטל מבעל הבית, ער קען אויכעט נעמען פון באלעבאס פון רשות היחיד און נעמען צו זיך, ונותן לו צום בעל הבית, די זעלבע זאך נוטל מעני פון רשות הרבים צו די אסקופה, ונותן לו, ער נעמט פון די אסקופה און ער גיט פארן עני אין רשות הרבים. אזוי שטייט אין די ברייתא. האי אסקופה פרעגט די גמרא, מאי? ווי רעדט זיך עס? אילימא אסקופת רשות הרבים, אז די אסקופה האט א דין פון רשות הרבים. למשל זאגט רש"י, ס'איז א אסקופה פון א מבוי, פון א געסל, וואס ס'האט נישט קיין דאך איבער זיך, און ס'איז נישט הויך דריי טפחים מן הקרקע, און דער לחי וואס איז מתיר דעם מבוי וואס מ'האט געהאט דערמאנט אז מ'מאכט א לחי, און דער לחי איז טיפער פון דעם די אסקופה איז חוץ פון דעם לחי, איז די אסקופה איז א רשות הרבים, ס'איז א חלק פון רשות הרבים וואס ס'גייט פארדעם. אויף דעם קען נישט זיין נוטל מבעל הבית. קען ער נעמען פון באלעבאס פון רשות היחיד צו די אסקופה? הא מפיק מרשות היחיד לרשות הרבים. ואלא וואסטו זאגן אסקופת רשות היחיד. ס'א אסקופה פון א שטוב. וואס הייסט אז ס'האט א דין די אסקופה אויכעט רשות היחיד אז ס'איז אונטער דעם דאך פון שטוב. אדער ס'א אסקופה פון א מבוי אבער דער לחי וואס איז מתיר דער מבוי איז איז חיצוני פון די אסקופה, די אסקופה איז לפנים מן הלחי, אדער אז די אסקופה אליין האט דער שיעור פון רשות היחיד, ס'איז הויך 10 און ס'איז ברייט 4 אויף 4. איז אויב די אסקופה איז רשות היחיד, ווי קען זיין נוטל מן העני, וואס ער שטייט אין רשות הרבים, הא קא מעייל מרשות הרבים לרשות היחיד? אלא אסקופת כרמלית, וואסטו זאגן ס'איז א אסקופה פון א כרמלית, ס'האט 4 אויף 4, אבער ס'איז נישט הויך 10. ווייטער קען נישט זיין, נוטל ונותן לכתחילה, סוף סוף איסורא מיהא מדרבנן טאר מען נישט, נישט פון רשות היחיד נישט פון רשות הרבים. אלא אזוי מ'האבן געזאגט דארטן פשט אין דף ו', אסקופה מקום פטור בעלמא הוא, ס'א מקום פטור, כגון דלית ביה ד' על ד', ס'העכער כאטשיג דריי טפחים פון דר'ערד, און ס'נידריגער ווי 10, און ס'האט נישט קיין פיר אויף פיר. וכי הא דכי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן, מקום שאין בו ד' על ד' טפחים, און ס'איז צווישן רשות הרבים מיט רשות היחיד, מותר לבני רשות היחיד, ולבני רשות הרבים לכתף עליו, ווייל ס'איז א מקום פטור קען מען ארויסנעמען סיי פון רשות היחיד צו דארטן און סיי פון רשות הרבים צו דארטן און פארקערט. ובלבד שלא יחליפו, נישט לייגן פון רשות היחיד אויפן מקום פטור, און פון דעם מקום פטור ארויסנעמען רשות הרבים, דאס מדאורייתא מעג מען, אזוי ווי ס'שטייט אין המשך הברייתא אין דף ו' וואס מ'וועט איצטער גיין די גמרא ברענגט דאס, מדרבנן טאר מען עס נישט מאכן שמא מ'וועט עס ארויסנעמען אין איינמאל. ברענגט טאקע די גמרא דער אויספיר פון די ברייתא, אמר מר. אז דער שטייט אויף די אסקופה וואס איז א מקום פטור, מעג ער נעמען פון באלעבאס און אים אפגעבן, און ער מעג אויכעט נעמען פון דעם עני און אים געבן. אבער אמר מר ובלבד שלא יטול מבעל הבית, ער שטייט אויף די אסקופה און נעמט פון בעל הבית פון רשות היחיד, ונותן לעני. וואס ער שטייט רשות הרבים, אדער פארקערט, ער נעמט מעני ונותן לבעל הבית. ואם נטל ונתן, שלשתן פטורין, ס'נאר מדרבנן. פרעגט די גמרא וואס שטייט דא, מדאורייתא נישטא קיין איסור צו שטיין אין א מקום פטור און נעמען פון רשות היחיד צו רשות הרבים אדער פארקערט, לימא תיהוי תיובתא דרבא. דאמר רבא, המעביר חפץ אין רשות הרבים מתחילת ד' לסוף ד' ברשות הרבים, אף על פי שהעבירו דרך עליו, אפילו האט עס אויפגעהויבן למעלה מעשרה טפחים וואס דארטן איז דאס נישט קיין אוויר רשות הרבים ס'איז מקום פטור, ער הייבט אויף פון דר'ערד און ער פירט עס העכער ווי עשרה טפחים און ער לאזט עס צוריק אראפ, חייב. זעט מען אז א מענטש איז מעביר ד' אמות ברשות הרבים, אפילו אויפן וועג איז ער אריבער אין א מקום פטור, למעלה מעשרה טפחים איז א מקום פטור, איז ער חייב. איז דא אויכעט, א מענטש פירט אריבער פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אז אריבער צווישן דעם מקום פטור און די אסקופה, שטייט אז ס'איז פטור. איז א סתירה, א קשיא אויף רבא. ענטפערט די גמרא, התם לא נח. דארט נישט געווען קיין הנחה אין דעם מקום פטור. ער האט גענומען רשות הרבים, ער האט עס געפירט אן זיך אפשטעלן, און זיך אראפגעלאזט אין למטה מעשרה. איז דאס געווען נאכאנאנד בדרך הליכה, ס'נישט געווען קיין הנחה צווישן די עקירה מיט די הנחה אין א מקום פטור. הכא נח. דא איז דאס יא געווען א הנחה במקום פטור. פארוואס? שטייט דא א מורא'דיגע יסוד. ווען א מענטש גייט אין שטייט אין שטוב, און נעמט א חפץ ביי אים אין האנט, און ער גייט ארויס צום גאס און ער גייט אריבער די אסקופה וואס איז מקום פטור, איז ער טאקע חייב ווייל ס'נישט געווען קיין הנחה מקום פטור. אבער ווי וועט זיין ער גייט ארויס פון שטוב, און ער שטעלט זיך אוועק ביים מקום פטור, ער מאכט א הנחה, שפעטער גייט ער ארויס מרשות הרבים. איז געווען די הנחה צווישן דעם מקום פטור, איז נישט געווען נאר קיין הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים, נאר ס'געווען א הוצאה מרשות היחיד למקום פטור, און ממקום פטור לרשות הרבים איז ער פטור מדרבנן טאר מען עס נישט מאכן. דא שטייט א חידוש, אז ווען א מענטש שטייט אויף א אסקופה וואס איז א מקום פטור, און ער פירט אריבער זיין האנט, ער נעמט מיט זיין האנט פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אדער פארקערט, איז אפילו זיין האנט האלט אין איין גיין, אבער וויבאלד זיין גוף שטייט אין א מקום פטור, זיין גוף שטייט אויפן פלאץ, איז ווען די האנט, ער נעמט עפעס פון רשות היחיד, פון באלעבאס, און ער פירט זיין האנט אריבער, און ווען די האנט קומט אן אוואו זיין גוף שטייט אין מקום פטור, איז כאילו ס'איז נח, אפילו זיין האנט האלט אין איין גיין. ממילא איז כאילו ס'איז נח, ווייל ס'ליגט איצטער אינעם זעלבן פלאץ וואו זיין גוף שטייט, שפעטער ווען ער איז ממשיך צו ארויסגיין רשות הרבים, מאכט ער איצטער א נייע עקירה פון מקום פטור צו רשות הרבים, פאר דערפאר איז ער פטור. מדרבנן טאר מען עס נישט מאכן, טאר מען עס יא מאכן אין איין מאל, נישט שטענדיג דארטן, נאר ארויסנעמען גייענדיג פון רשות היחיד צו רשות הרבים אדער פארקערט, האבן די רבנן עס גע'אסר'ט. ביז דא איז דף ח'.